Helo, enw fi 'di Elen a dwi'n dod o Sir Fôn a dwi'n mwynhau canu. Pryd wnaethoch chi sylweddoli am y tro cyntaf eich bod yn cael problemau gyda'ch iechyd meddwl a sut y gwnaeth hyn wneud i chi deimlo? Felly nes i sylweddoli pan o'n i tua 16 ac oedd hi mis Ebrill adeg arholiadau Sky, pan ni'n paratoi tuag atyn nhw. Yn dechrau o'n i'n dallt be oedd yn bod, oherwydd o'n i'n reit ifanc a do'n i'n aeddfed iawn. I fel mod i'n cael problemau fel la, o'n i'n anwybyddu sut o'n i'n teimlo am fisoedd a mynd o, na i deimlo well, ond doedd hynna ddim y beth gorau i wneud oherwydd o'n i'n gweithygu. A nes i gyrraedd pwynt lle o'n i yn gorau wneud beth amdano fo, cos o'n i ddim yn siarad efo neb, gan i eisiau cloi fy hun yn stafell a oedd pobl yn dechrau sylweddoli bod yna rhywbeth yn bod, felly oedd rhaid fi siarad am y ffordd o'n i'n teimlo a sylweddoli bod yna rhywbeth yn bod efo fi. Ydych chi wastad wedi teimlo y gallwch siarad am eich iechyd meddwl? Yn dechrau, yn bendant o'n i'n methu, o'n i ddim yn dall be yn bod efo fi a o'n i'n teimlo cwilydd dros y ffaith bod fi'n teimlo ffordd o'n i. Nath o gymryd fi 3 mis i allu siarad efo cariad fi, sydd yn lot oherwydd dwi'n trystio fo, ond jyst o'n i'n methu troi at neb. O'n i'n teimlo fatha y cwilydd oedd y peth mwyaf o'n i'n teimlo wrth ystyried siarad efo rhywun. Felly oedd do'n i byth yn meddwl, swn i byth wedi gallu dychmygu fi yn siarad fel hyn amdano fo heddiw, oherwydd y ffordd o'n i'n teimlo yn y dechrau 2 flynedd yn ôl. Beth arweiniodd i chi siarad â rhywun amdano fo? Dwi'n meddwl y ffaith bod y pobl yn sylwi bod yna rhywbeth yn bod ac oedd pobl yn mynd yn concerned amdano fi a y ffaith o'n i'n methu wneud yn byd, o'n i jyst yn cael fi yn stafell ac oedd hynna. Dio ddim yn fi, dwi literally larger than life character, felly mae hynna'n wahanol i fi bod yn anwybyddu pob ac yn bacio i ffwrdd o bob a ddim yn cymryd rhan. O'n i'm yn mynd i cor a falle o'n i'm yn gwneud be o'n i'n hoffi wneud. Mynd i ffermwyr ifanc oedd o ddim yn fi o gwbl, felly nes i sylweddoli bod rhaid fi wneud mwyn fi gallu bod yn ôl yn fi fy hun mwyn gallu mwynhau bywyd eto. Gyda phwy siaradwch yn gyntaf a sut profiad oedd hynny? I ddechrau nes i siarad efo nghariad oherwydd bod fi wirioneddol angen deitha rhywun. To'n i ddim yn dechrau eisiau siarad efo, o'n i ddim eisiau deitha neb, oherwydd y cwilydd o'n i'n teimlo tuag at y pwnc a y ffaith bod fi yn teimlo fel la. Nes i cael yr hyder i actually gallu siarad efo fo a ath ni siarad amdano fo mor ac o'n i byth yn meddwl sef o'n ymateb y ffordd nath o, oherwydd yn bendant mae hogia meddwl yn wahanol i genod a mae genod o fwy agored am y teimladau i fod, ond y ffordd nath o gymryd fi'n esbonio ffordd ni'n teimlo oedd o'n rili da, ac o'n i ddim yn disgwyl fel ymateb fel la. Dwi'n yn siŵr dylswn i ddim wedi poeni gymaint ag o'n i amdan siarad ag efo hefyd, oherwydd bod o mor hawdd. Swn i jyst i deitha fo, nath o gymryd o'n rili da. Sut mae hyn wedi effeithio ar eich perthynas a'r person hwnnw? Mae wedi gwneud perthynas ni lot cyfach, felly dweud bod efo'n gilydd 2 flynedd o hanner a mae pob yn dweud bod ni'n eitha married couple. So mae wedi gwneud ni gymaint gryfach a dwi'n gallu dibynnu arno, dwi'n gwybod os dwi'n cael down day, which dwi'n gael, mae pob yn gael, neu down couple of days, dwi'n gwybod fedra i jyst ffonio fo neu siarad efo fo a neith o'n siŵr bod fi yn siarad am sut dwi'n teimlo a neu fi deimlo well a helpu fi cael allan o'r tŷ a jyst ymdopi fo bob dim dwi'n mynd drwy a felly mae o wir wedi helpu perthynas ni, mae wedi gwneud ni olw llawer iawn cryfach. Pam ydych chi'n meddwl ei bod yn bwysig siarad am iechyd meddwl? Dwi'n meddwl bod yn bwysig oherwydd y stigma sydd o amgylch iechyd meddwl. Mae rhywbeth mor gyffredin a dwi'n credu dyna pam dylse pobl siarad amdano fo mwyn i normaleiddio y pwnc o iechyd meddwl. Be sy'n eich helpu pan nad yw eich iechyd meddwl yn gystal? Dwi yn bendant yn dweud siarad oherwydd mae siarad wedi helpu fi gymaint. Hynny yn cwsela neu siarad o ffrindiau neu siarad o rhywun da chi'n drystio. Mae o wir wedi helpu fi
Pa 3 darn y gyngor fyddech chi'n ei roed i rhywun sy'n cael problemau gyda iechyd meddwl? Cyngor gyntaf sy'n ni'n dweud yn sicr ydy siarad, herwydd bod siarad i helpu fi gymaint. Yr ail cyngor bys ni'n dweud ydy i sylw gwellhad ddim yn rhywbeth sydyn, mae cymryd amser i wella a teimlo'n hapus yn eich hun gyfan gwbl. Y trydydd un fysa i sylweddoli bod camau bach yn hynod bwysig. I ffeindio hapusrwydd a boddhad yn y pethau bychan. Camau bach fatha bod chi wedi cael allan o'r tŷ heddiw, mae hynna'n rhywbeth i fod yn prowd os da chi wedi cael diwrnod gwael. Mae y pethau bychan yn golygu lot. Yn enwedig i fi, dwi'n teimlo fel bod y pethau bychan yn golygu llawer iawn mwy i fi.